Passons maintenant aux états de l'environnement، الحالات اللي كياخدها المحيط. Donc عندنا l'état de l'environnement، qu'est-ce que c'est؟ شنو كنعنيو ب l'état de l'environnement؟ L'état de l'environnement peut être apprécié selon deux critères essentiels, à savoir son degré de stabilité et son degré de simplicité. يعني جوج المعايير اللي كيتحكموا في الحالة ديال المحيط. أول حاجة، أول معيار هو معيار الاستقرار، degré de stabilité، وثاني معيار هو معيار السهولة، degré de simplicité. La stabilité turbulence. شنو كنعنيو stabilité turbulence؟ هذا c'est le premier degré de distinction entre هاد l'environnement هذا. يعني الفهم ديال الحالات ديال المحيط، عندنا أول معيار هو معيار la stabilité turbulence. Un environnement est stable، امتى كنقولوا un environnement؟ يعني في هذا اما كيكون عندنا environnement stable، environnement turbulent. و plus de deuxième degré، soit كيكون عندنا un environnement simple او لا un environnement اللي هو complexe. Un environnement est stable quand ses éléments constitutifs ne changent pas une période à une autre. Inversement, si les éléments constitutifs de l'environnement sont en mouvance, on le qualifie alors d'environnement turbulent. يعني الا كان عندنا واحد المحيط اللي هادوك les éléments constitutifs، يعني هادوك les sept types ديال l'environnement اللي شفنا في PESTEL، ما كيتشونجاش من période ل période، كنسميوه stable. ولكن généralement حاليا عندنا يعني inversement، يعني العكس من ذلك، اذا كانوا des éléments constitutifs ديال l'environnement en mouvance، يعني في تطور، في mouvement، كاين واحد ال mouvement، donc كنقولوا باللي il s'agit d'un environnement اللي هو turbulent، يعني واحد environnement اللي هو changeable، كيتسمى متغير. Le deuxième critère, s'il vous plaît, c'est l'environnement stable et l'environnement turbulent. Bien sûr, ce sont des définitions. Un environnement stable, il est caractérisé par une faible fréquence de changement. يعني fréquence des changements, elle est faible. Et lorsqu'on y en a, son implication est très légère dans la vie de l'entreprise. يعني حتى إلا كان عندنا واحد هاد ال fréquence de changement اللي هي صغيرة، راه ما كتأثرش على l'entreprise. العكس، c'est l'environnement turbulent. شنو هو l'environnement turbulent؟ Il est caractérisé par la fréquence rapide de changement. يعني changement فيه une forte fréquence de changement وكتكون rapide، كتكون سريعة. Dans un tel environnement, l'entreprise doit être perpétuellement en alerte pour s'adapter au changement, d'où l'importance de la recherche. يعني في هذه الحالة هذه أو في هذا ال type ديال l'environnement اللي هو turbulent، محيط المتغير، l'entreprise خصها ضروري ومؤكد انها t'adapta، تنسجم مع les changements، يعني تخضع. المقاوله هنا ما كتحكمش في l'environnement، ما يمكنش لينا نتحكموا في الكوفيد 19، ولكن خص السياسات ديالها والقرارات ديالها يخضعوا وينسجموا مع هاد les changements هادو ديال هاد l'environnement، d'accord، عن طريق la recherche اللي شفناها، R&D، recherche développement. مثلا نعطيكم مثال ديال l'industrie informatique. هذه واحد l'industrie اللي كتغير بشكل او واحد الوتيره اللي هي سريعه جدا. Le deuxième critère, c'est la simplicité complexité. يعني اما غيكون عندنا un environnement اللي هو simple او واحد l'environnement اللي هو complexe، ولكن généralement راهو هاد l'environnement اللي حنا فيه دابا، c'est un environnement اللي هو complexe. Un environnement est dit simple si le nombre de ses éléments constitutifs n'est pas très important. يعني هذوك les éléments اللي داخل ديال داك l'environnement قلال. D'accord؟ Alors que إلا كان inversement, si ce nombre est élevé, on le qualifie alors d'environnement complexe. راه la même chose، يعني عندك بزاف ديال العناصر في واحد l'entreprise، كنقولوا كاينه une certaine complexité. صعيب انك تجيري 50 واحد، ماشي بحال خمسة، خمسة ماشي هي 50، d'accord؟ Passons maintenant, pardon. Passons maintenant au troisième, au quatrième point, اللي هو l'entreprise et son environnement. نشوفوا la relation entre l'entreprise et son environnement. Premièrement, l'entreprise doit connaître et analyser son environnement. يعني المقاولة ضروري doit, il doit، ماشي il peut, il doit، يعني. ضروري ممكن انها تعرف وتحلل المحيط ديالها. وبطبيعه الحال فاش كنقولوا التحليل ديال المحيط، هنا غنشوفوا الطرق ديال التحليل. Connaître l'environnement de l'entreprise, c'est tout d'abord en faire une analyse. يعني باش تفهم المحيط، هو بشكل أولي خصك تحللو. Cette analyse répond à un double objectif. يعني l'objectif ديال هاد l'analyse، أولا كدير واحد l'évaluation des différents éléments susceptibles d'affecter son activité. يعني كدير l'évaluation، يعني كدير واحد التقييم ديال مجموع دوك les éléments اللي شفنا في l'environnement PESTEL، matrice PESTEL، اللي ممكن انهم ياثروا على المقاوله. L'identification des opportunités ou des menaces environnementales، يعني كدير التحديد، كت identifier الفرص اللي كاينين في هذاك l'environnement، les opportunités, pardon، في هذاك l'environnement et les menaces، اللي هما العتبات او العثرات اللي ممكن تطيح فيهم المقاوله باش تجنبهم في هذاك l'environnement، كيتسمى opportunités et menaces environnementales. Donc شفنا بلي l'entreprise, elle doit connaître son environnement à travers l'analyse. وغادي نعطيكم هنا une analyse اللي هي basique واللي هي اساسيه واوليه، اللي هي l'analyse SWOT. يعني l'analyse SWOT هي اول matrice دارت في الستينيات ديال القرن الماضي عن طريق l'école de la Harvard School. L'analyse SWOT ou la matrice SWOT, l'analyse SWOT ou la matrice SWOT est un outil de stratégie d'entreprise permettant de déterminer les options stratégiques envisageables. يعني SWOT كتمكننا أننا نحددوا الاستراتيجيات ديالنا، وبطبيعة الحال عندنا un chapitre خاص بالاستراتيجيات. Le terme SWOT est issu de l'anglais. يعني SWOT جانا من c'est un mot anglo-saxon، يعني en anglais، اللي كيعني strengths يعني force، weakness اللي هي faiblesse، opportunities اللي هي opportunité، threats اللي هي menace. Et s'il vous plaît، كاين اللي كيسميها SWOT، كاين اللي كيسميها force, faiblesse, opportunité, menace، ولكن شائع، يعني ما هو شائع هي l'analyse SWOT. Bien sûr نشوفوا شنو كتعني force, faiblesse, opportunité, menace. Voilà l'analyse SWOT. عندك force, faiblesse, opportunité, menace, SWOT. Donc strength اللي هي force و faiblesse اللي هي weakness، كنقولوا ليها diagnostic او لا التحليل، l'analyse interne، كتسمى origine interne او لا التحليل الداخلي. يعني المقاولة عندها جوج ديال l'analyse او جوج ديال ال diagnostic، اما كنقولوا ليه l'analyse او كنقولوا ليه التشخيص، diagnostic. عندك تشخيص داخلي وعندك تشخيص خارجي، d'accord. التشخيص الداخلي كتشوف انت دابا ك entreprise، راه هادشي ممكن تطبقوه حتى على ريوسكم، كل واحد فينا عنده نقاط القوه ونقاط الضعف، n'est-ce pas? Très bien. اي واحد فينا عنده نقاط القوه ونقاط الضعف. يعني هذا هو التشخيص الداخلي ديال المقاوله. شنو هما نقاط القوه ديالها؟ مثلا نقاط القوه عندها كت maîtriser la qualité وكت maîtriser les coûts، اللي هما كت maîtriser التكاليف ديال الانتاج. ولكن parmi les faiblesses عندها مشكل في la gestion ديال l'effectif وما كتحترمش les délais، يعني ما كتحترمش هذوك المواعيد ديال فين خصها تسلم les marchandises, les produits finis بالنسبه les clients, d'accord. Donc بالنسبه, s'il vous plaît, ال force, faiblesse، شي حاجه اللي تقدر المقاوله انها تحكم فيهم وتغيرهم، هذا كيتسمى diagnostic interne. وعندنا, s'il vous plaît, ال diagnostic externe. وبالنسبه لل diagnostic externe، يعني شي حاجه اللي هي خارجه على الاطار ديال المقاوله، وكنسميوها origine environnement، هنا organisation، شي حاجه اللي مرتبطه ب l'organisation، بالمقاوله، يعني في ذاك المحيط، يعني برا ديال المقاوله، اما غادي يكونوا des opportunités، اما غيكونوا des menaces، اما غيكونوا فرص، اما غيكونوا عتبات او لا تعثرات. وهنا, s'il vous plaît، راه الا شدينا بداك كوفيد 19، كاينين des entreprises اللي غيعتبروهم une menace، اللي هددات، تهديدات او عتبات اللي هددات النشاط الاقتصادي ديالهم، بما ممكن نلقاو ان le Covid 19 كيتعتبر opportunité بالنسبه ل d'autres types d'entreprises. يعني راه هاد SWOT راه ماشي fixe، راه على حساب كل مقاوله. وهي par exemple دوك les entreprises اللي كيديروا، par exemple l'entreprise Amazon، كلشي كيعرف امازون، راه عرفت واحد التطور هائل. علاش؟ لانها كتعتمد على التجاره الالكترونيه. Donc داك كوفيد 19 ساعد ان الناس ما يبقاوش يمشيو les magasins de proximité او les grandes surfaces او لا يمشيو يشريو concrètement، وانما كيشريو à distance en utilisant bien sûr l'e-commerce, d'accord? وهنا s'il vous plaît تردوا البال، les forces، نقاط القوة مع الفرص كيمثلوا le côté positif, hein, pour atteindre un objectif. و toujours les faiblesses، نقاط الضعف مع العثرات او العتبات، كتعتبروا من le côté négatif اللي هو pour atteindre l'objectif. يعني هادو كيساعدوا وهادو كيعيقوا انك تحقق واحد l'objectif. و bien sûr هاد le modèle SWOT راه هو هذا نيت modèle SWOT. عندك force, faiblesse، سميناه analyse interne de l'organisation، تشخيص او التحليل الداخلي، يعني ce que l'entreprise peut faire، يعني نسطروا على هاد peut، يعني داكشي اللي ممكن المقاولة ديرو، ما يعني ما تختاره المقاولة، شي حاجة اللي كتختارها المقاولة ديرها. يعني بغات تصحح les faiblesses ديالها تصحهم، وبغاش تصحهم الشغل هذاك. يعني le résultat هو développer ديك la capacité stratégique ديالها. وعندنا بطبيعة الحال l'analyse externe de l'environnement. هنا هاد l'environnement، شفتو دابا علاش درنا l'environnement، علاش قريناه؟ يعني شي حاجه كاينه à l'extérieur de l'entreprise. و l'environnement, que ce soit micro ولا macro، اما يكون فيه opportunités، فرص، او لا des menaces, hein, ce qu'il faut faire، يعني داكشي اللي خص المقاولة ديرو، داكشي اللي خص المقاولة ديرو، ce que l'on peut faire، شي حاجه اللي ممكن نديروها. عندنا اختيار، بغيتي تصحح المقاوله les faiblesses ديالها تصحهم، ما بغيتش تصحهم شغل هذاك. يعني هي اللي كتحكم في les forces ديالها و les faiblesses ديالها. ولكن بالنسبه les opportunités, les menaces, non, ce qu'il faut faire، يعني شي حاجه اللي خص ديرها ضروري وتخضع ليها المقاوله. يعني المقاوله ما كتغيرش l'environnement، المقاوله كتخضع l'environnement ديالها. Le résultat هما les facteurs clés de succès. هادشي كامل كيمكننا اننا نحققوا des actions اللي من خلالهم نحققوا الاهداف ديالنا. نعطيكم exemple ديال SWOT. Decathlon، هذه واحد الشركه معروفه، c'est une entreprise bien sûr française اللي كدير la production ديال les articles sportifs. Donc غادي نشوفوا، Decathlon est un groupe français de grande distribution، يعني كدير بحال les grandes surfaces، بحال مرجان ما الى ذلك، ولكن هنا كتبيع كل ما يتعلق بال sport et les loisirs, créée en 1976. Forme juridique ديالها هي SA. الا عقلتو شنو هي SA, s'il vous plaît? Très bien, société anonyme. وشنو قلنا على société anonyme? قلنا c'est une société de capitaux. Très bien. فيها deux types, soit ouverte، يعني ال directoire ديالها elle est ouverte وكتكون في la bourse وكيكون ال capital ديالها 3 مليون ديال الدرهم، او لا كتكون ما كايناش في la bourse، automatiquement كيكون ال capital ديالها minimal هو 300 الف درهم. D'accord? Activité ديالها هي ال commerce et, pardon, commerce de détail d'articles de sport. L'effectif ديالها هو 88 الف collaborateurs، كنسميهم collaborateurs او salariés. L'effectif يعني شحال ديال الخدامه عندها. وعندها 1500 magasin في 52 pays. Imaginez، عندها 1500 magasin في 52 دولة. Cette compagnie a un chiffre d'affaires global de plus de 16 milliards de dollars en 2018. S'il vous plaît, سطروا لهاد 16.8 مليار، c'est-à-dire ما يعادل 12 حتى 13% من ال PIB ديال المغرب. يعني ال chiffre d'affaires غير ديال هاد l'entreprise هادي ولا هاد la société هادي راه كيعادل 13% من الناتج الداخلي الخام ديال المغرب. Imaginez. Donc هذا c'est un exemple، غادي نعطيكم les forces, les faiblesses, opportunités, menaces ديال هاد المقاوله باش تفهموا اكثر شنو كنعنيو ب diagnostic interne et externe. بالنسبه, s'il vous plaît, les forces et faiblesses، قلنا كينتميو ل l'analyse interne او le diagnostic interne. Parmi les forces ديالها، شنو هما نقاط القوه ديالها؟ اولا politique d'innovation produit، كدير واحد السياسه ديال الابتكار ديال المنتوجات، وهذا يحسب بالنسبه لهذه المقاوله. ايضا forte notoriété de la marque Decathlon، يعني هي عندها une forte notoriété. Notoriété, c'est-à-dire la connaissance ديال la marque من طرف. الزبناء. يعني كاينين الناس اللي ما كيكونسوميوش le produit ولكن كيعرفوا باللي كاينه واحد l'entreprise سميتها Decathlon, d'accord? Donc Decathlon هي واحد الشركه اللي معروف بحال Coca-Cola. Coca-Cola راه معروفه. الا قلت لكم par exemple Danone، تمشي دابا عند مول الحانوت تقول يعطيني دانون، تقدر يعطيك هو جوده او لا يعطيك الرفيع او لا، d'accord? ولكن راه هذاك سميتو ياغورت ماشي دانون، ولكن كنعيطوا ليه دانون. علاش؟ لان دانون عندها une forte notoriété، معروفه بزاف. تيد كذلك، تيد راه الشركه ديال هو اسم شركه، c'est une marque، ماشي السميه ديال ال produit. Image de la qualité des produits، عندها واحد l'image de la qualité، يعني فاش كيسمعوا الناس Decathlon كيسمعوا شي حاجه de qualité، كيقول produit de qualité، يعني شي حاجه كتحترم المعايير ديال الجوده. Et parmi les faiblesses، اي مقاوله عندها des faiblesses، ضروري ممكن يكونوا des faiblesses، ميمكنش تلقى واحد المقاوله اللي عندها غير les forces. وصحيح les faiblesses كيكونوا قلال مقارنه مع les forces. Baisse de fréquentation des magasins، المشكل ديالها هو ان عندها واحد le taux ديال la fréquence اللي هو faible ديال les magasins، يعني ما كيزوروش الناس les magasins ديالها، يعني داكشي غادي وكي كينزل عدد الزيارات ديال les magasins. ايضا peu d'actions sur le développement durable، هاد المقاوله ما كديرش des actions على le développement durable. هنا par exemple protection d'environnement، حمايه المناخ، حمايه المحيط، ما كديرش دوك les actions sociales، ما كديرش ce qu'on appelle l'économie sociale et solidaire، الاقتصاد الاجتماعي والتضامني، باش هكذا تحسن من الصوره ديالها، d'accord? و surtout هادشي راه في برا، لان les consommateurs شويه واعيين، ما كيبغيوش يكونسوميو les produits ديال les sociétés اللي كيكونوا pragmatiques 100%. ضروري كيكونسوميو واحد le produit اللي اصل اللي كتكون المقاوله ديال اللي كتصنع داك le produit كدير مثلا اعمال اجتماعيه، كتبني مؤسسات، كدير الرعايه الاجتماعيه لدوك الطبقات الهشه، ما الى ذلك. Les opportunités et les menaces. هذا s'il vous plaît كيتسمى le diagnostic externe او l'analyse externe. من بين الفرص، يعني هادو كاينين في l'environnement، donc هادو كاينين في الداخل ديال المقاوله وهادو كاينين في l'environnement. اشنو كيعنيو؟ شنو هما الفرص ديال هاد Decathlon؟ عندنا développement de la pratique sportive en France، 36% des Français déclarent le sport comme leur loisir numéro une. Donc, s'il vous plaît, parmi les opportunités ديال la société, c'est que le marché français, 36% ديال les Français كيقولوا لنا باللي le sport هو نقولوا هو الهوايه ديالهم الاولى. وهذا الشيء مزيان، علاش؟ لان Decathlon راه كتبيع لك les produits ديال ال sport، automatiquement كديفلوبا la pratique ديال ال sport في داك البلد. ايضا عندنا augmentation des dépenses liées au sport, entre autres les chaussures، يعني les chaussures راه تزادت la consommation, la demande ديال هاد les chaussures ب 7% في le marché français، يعني الناس ولاو كيخسروا اكثر على ال sport. ايضا عندنا politique publique favorable à la pratique du sport، يعني اصلا الدوله كتشجع هذا النشاط ديال الرياضه عن طريق مثلا كتبني لك حدائق، كتبني لك واحد المرافق كتكون عموميه، البلاصه فين كيديروا الناس ال sport، يعني كيشجع بنادم على انه يكونسومي les produits ديال Decathlon ولا ديال sport en général، لان ماشي غير Decathlon اللي كدير هاد المنتوجات ديال ال sport. Mais parmi les menaces، شنو هما les menaces او العتبات او العثرات اللي كتعاني منهم Decathlon؟ C'est que le développement ديال le marché de l'occasion et la vente entre particuliers، يعني كاين واحد développement ديال واحد ال marché اللي هو ديال l'occasion، jetée اولا les produits اللي déjà تستعملوا، يعني كيديفلوبا هاد le marché. والناس بطبيعه الحال راه كاين اللي كيمشي لهنا وكاين اللي كيمشي للجديد، لان Decathlon كتبيع les produits اللي هما neufs، les produits اللي هما neufs, pardon، جداد. اما les menaces ديال هاد المقاوله هادي، طالما انا كدير produits اللي هما جداد، راه كاينين des produits de l'occasion et la vente entre particuliers، يعني كاينين الناس اللي كيشريو ال noir، كيتسمى ال noir، كيجي واحد كيشري واحد 10 البياسات وكيعاود فيهم البيع. Deuxième menace هي tendance à la baisse du pouvoir d'achat، كاين مشكل ديال القدره الشرائيه اللي طاح malheureusement في le marché français, d'accord? Donc قلنا l'entreprise doit. Connaître son environnement. B. L'entreprise doit s'adapter à son environnement. يعني المقاولة ضروري ومؤكد خصها تنسجم مع المحيط والتغيرات ديال المحيط ديالها باش ما تكسرش، بحال العمود الفقري اللي عندنا حنا في الجسد ديالنا، راه كيخلينا اننا نكونوا flexibles. المقاوله خصها ما تكونش بحال واحد السيد ولا قدر الله مثلا داك العمود الفقري ما كيخدمش، non، خصها développer الحركات ديالها باش تنسجم مع المحيط ديالها. Bien sûr, les différents composants de l'environnement de l'entreprise évoluent, يعني les différentes composants de l'environnement كيتشونجاو. La concurrence se mondialise, يعني mondialise, pardon، يعني la concurrence غادا كتوجه للعالميه و les entreprises nationales كيبغيو يتانسبيراو من les entreprises mondiales. La demande des consommateurs ايضا، يعني العروض، pardon، الطلب ديال المستهلكين حتى هو كيتشونجا بواحد الوتيره اللي هي سريعه. Les technologies, les sciences progressent, يعني les sciences هما كيتطوروا، العلوم ايضا تتطور. Les événements politiques et économiques s'enchaînent et la réglementation se modifie. Donc حتى الاطار القانوني حتى هو كيتموديفيا باش يساير هاد التطورات ديال الزبناء، ديال العلوم، ديال السياسات وديال الاقتصاد عموما. Il est important pour l'entreprise de prendre en compte l'évolution de l'environnement pour définir sa stratégie. يعني المقاولة إلا بغات تحدد la stratégie ديالها راه خصها تاخد بعين الاعتبار، prend en compte، التطور ديال المحيط ديالها. Et voilà, كاينين trois actions ممكن يديرها المقاولة. عندك l'environnement de l'entreprise, n'est-ce pas, أولا l'évolution de l'environnement، يعني l'environnement كيتشونجا، لان قلنا بالنسبه لينا حنا عندنا واحد l'environnement اللي هو turbulent، متغير، وعندنا واحد l'environnement اللي هو complexe، معقد، محيط معقد. شنو هما les comportements de l'entreprise مع واحد المحيط؟ دابا عندك محيط كيتغير، بطبيعه الحال عندك محيط في تغير. ال comportement ديال ولا l'action، السلوك ديال المقاولة تجاه هاد l'environnement اللي كيكون متغير، كينحصروا ثلاثة السلوكات أساسية. Ignorer les modifications de l'environnement، يعني اما l'entreprise ما غاديش تسوق لهاد les modifications ديال l'environnement وهاد l'évolution ديال l'environnement, donc automatiquement absence de stratégie particulière، يعني المقاولة ما كدير حتى شي استراتيجية، صافي مخلية داكشي كيف ما هو. La deuxième situation, contre-attaquer les évolutions défavorables. تقدر الدولة، pardon، تقدر المقاولة أنها تواجه، يعني أنها تدافع على هذوك التطورات اللي كيكونوا سلبية بالنسبة لها أو لا غير محفزة، وهنا كدير une stratégie défensive, d'accord؟ كيف ما قال الرئيس الجزائري غنديرو contre-attaque. لاحظتوا قال contre-attaque او لا contre خطه، contre خطه، يعني بغى يقول كاينه une stratégie اللي هي défensive، يعني استراتيجيه دفاعيه جات من défense. الناس ديال ال foot او الناس ديال الكره غادي يفهموني. Donc défense يعني هو الدفاع، كتكون بلاصه ما كتهاجم كتدافع، غير كتدافع. وكاين le troisième comportement او la troisième situation فواحد l'environnement اللي هو changeable، عندك anticiper les évolutions pour ne pas se laisser surprendre. يعني هنا كت anticiper المقاولة، يعني كتستشرف او لا كتوقع او لا كتقدر باللي غيكونوا des évolutions اللي من خلالها ما غاديش تخليها المقاولة حتى تراكم عاد تدافع، non، غتهاجم، غادير une stratégie اللي هي offensive، استراتيجية هجومية. قلنا l'entreprise doit connaître son environnement. L'entreprise B, l'entreprise doit s'adapter à son environnement. C, l'entreprise a une influence sur son environnement. يعني المقاولة راه خصها تعرف، بعد ما المقاولة كتعرف المحيط ديالها عن طريق diagnostic او عن طريق l'analyse اللي شفنا، analyse interne, externe، وبعد ما المقاولة يعني المقاولة كتفهم، connaître، كت adapta عن طريق واحد الاستراتيجيه معينه، سواء دفاعيه او هجوميه او ما كدير والو. المقاولة أيضا C, l'entreprise a une influence sur l'environnement، يعني راه كتأثر، واخا ما كتأثرش بواحد الحدة اللي هي متبادلة ولا الحدة اللي هي كبيرة، كتأثر. كيف ما كيقولوا كاينين des entreprises مثلا, parmi les scénarios اللي تقالوا على كوفيد, انا كاين des entreprises اللي داروا هاد كوفيد 19 باش يبيعوا les produits ديالهم ديال ال vaccin ما الى ذلك. المهم هذا كيبقى احتمال, حتى شي حاجه ماشي مؤكده, d'accord. Donc l'entreprise راه عندها واحد l'influence على l'environnement par sa stratégie, par son activité, par ses produits. L'entreprise modifie son environnement de façon positive ou négative. Par exemple, une entreprise, par sa présence dans une zone géographique donnée, a des influences positives sur son environnement. يعني فواحد zone géographique راه المقاولة راه كيكونوا عندها, très bien, كيكونوا عندها تأثيرات إيجابية على المحيط. مثلا كتشغل لك دوك الناس, كدير création d'emplois, كدير les formations ديال les salariés باش يتادابطاو مع la technologie ومع المستجدات ديال العمل, كدير diffusion ديال التكنولوجي, كتجيب لك واحد التكنولوجي من برا, d'accord, وكديرها لك في الوطن كامل, مثلا التقنيه ديال الانتاج ما الى ذلك. Mais toutefois, une entreprise peut avoir des influences plus négatives. يعني المقاولة أيضا تقدر تانفلونسي négativement على l'environnement عن طريق la pollution اللي هو التلوث, conséquences négatives sur l'environnement écologique. تقدر دير لك licenciement massif, تسرح لك العمال, وهنا غادي يوليو عندك مشاكل اجتماعية واقتصادية كالبطالة. Donc, par analogie avec le monde biologique et organique, l'entreprise transite par une succession de phases que nous associerons à des étapes de la vie. Bien sûr, غتشوفوا بلي المقاولة حتى هي عندها واحد دورة حياة أو le cycle de vie اللي غتاخدوه. Bien sûr, أول étape بالنسبة donc يكون عندك واحد ال cycle de vie, ما عرفتش كاين هنا, non. Donc ال cycle de vie كاين اللي كيديرو, كاين اللي ما كيديروش. بالنسبه لل management شنو كيتسمى ال cycle de vie؟ ال cycle de vie يعني هو دوره حياه ديال حنا مثلا كانسان عندنا دوره حياه كتكون من ربعه ديال المحطات اساسيه. عندك la naissance اللي كتسمى l'enfance, الطفوله. هي هذه المقاوله كيكون عندها lancement ديال l'activité ديالها, الا كتلونسا بحال يلاه عندها واحد الولاده معينه كتسمى l'enfance بالنسبه لينا, الطفوله. Deuxième étape, c'est la croissance. بالنسبه لينا كتسمى l'adolescence, المراهقه. يعني المحطه الثانيه في دوره الحياه ديالنا هي المراهقه. بالنسبه للمقاوله هي la croissance, غادا وكتزاد l'activité ديالها شويه بشويه. من بعد المقاوله كتوصل le top ديال la production, بحال هو دابا في هاد le stade هذا عندنا développement, صافي وصلت le stade maximum اللي هي بالنسبه لينا حنا la maturité, النضج اقصاه واحد 40 سنه. عاد عندك la mort بالنسبه للمقاوله او كيتسمى le déclin بالنسبه لنا حنا, هي الشيخوخه والوفاه, d'accord. Dans ce combat, donc كاين واحد le combat pour la vie, المقاولة أيضا doit faire face à un environnement à la fois économique, écologique, sociologique, institutionnel, international, légal, juridique ما إلى ذلك. يعني المقاولة راه حتى هي كاينة في واحد النزال, واحد ال combat اللي من خلالها خصها تنافس ولا تواجه المحيط ديالها. Le dernier point في هاد la présentation, relation entre les entreprises. يعني في واحد المحيط كما قلت لكم اما كيكونوا, très bien, les relations entre les entreprises, les relations entre les firmes. قلت لكم firme avec i كتعني مقاولات و avec e كتعني الضيعات الفلاحيه. ردوا البال في les choix ديال QCM. Les firmes ou les entreprises constituent un élément essentiel de leur environnement. Ces relations peuvent être aussi, pardon, bien des relations de concurrence que des relations de complémentarité. يعني في واحد المحيط معين العلاقات اللي كيكونوا بين المقاولات ممكن يكونوا علاقات تنافس كيف ما ممكن يكونوا علاقات تكامل, des relations de complémentarité. غادي نشوفوا premièrement les relations de concurrence, علاقات تنافس. Les entreprises qui produisent les mêmes biens et services entrent directement en compétition sur le marché. يعني في واحد المحيط او في واحد ال marché معين المقاولات اللي كدير الانتاج ديال نفس السلع والخدمات راه كتدخل مباشرة في تنافس في هذاك السوق. وبطبيعة الحال. Il est donc possible de déterminer la stratégie de chaque entreprise en étudiant la structure de marché sur lequel elle écoule sa production. يعني هنا باش نديرو هاد la compétition هادي ضروري خصنا نديرو, très bien, خصنا نحددو واحد la stratégie بالنسبه لكل مقاوله باش نقدروا اننا, d'accord, نبقاو في هذاك le marché. المثال ديال نوكيا, نوكيا كانت parmi les sociétés اللي هما développées في le marché international, marché ديال les smartphones, ديال التليفون portable, pardon, ولكن ما سيراتش la technologie. شنو وقع ليها؟ جات Apple دارت لك اول مره صنعت les smartphones, donc automatiquement مشاو ليها les clients ديالها, مشات ليها la technologie. يعني ما قدرتش انها تساير التطورات ديال l'environnement, ما قدرتش انها دير très bien une stratégie. Deuxième type ديال les relations هو اخر point غادي نشوفو في هذه الحلقه هذه, c'est les relations de complémentarité. شنو كنعنيو ب les relations de complémentarité؟ Très bien, les relations de complémentarité هما علاقات التكامل. وهنا عندنا جوج ديال الامثله اللي نعطيكم في هذا ال cours هذا. عندك la sous-traitance, كنت déjà تكلمت عليها في ال départ ديال l'épisode. شنو قلت لك؟ قلت لكم باللي la sous-traitance يعني فاش كتمشي كتفوض واحد الجزء من الانتاج ديالك لواحد المقاولة مقابل واحد pourcentage من bénéfice او مقابل واحد الثمن معين. علاش؟ لان المقاولة صعيب انها دير la production بوحدها, وحتى الا دارتها بوحدها راه غديرها بواحد التكلفه اللي طالعه. اللهم نعطيها لواحد المقاوله اللي عندها des spécialistes, عندها des experts, وكديرها بتكلفه اللي هي اقل وبواحد ال qualité اللي هي عاليه. La sous-traitance est l'opération par laquelle une société délègue à une autre, كنسميو le plus souvent d'une PME, une partie de sa production. يعني il délègue, تفوض لمقاولة أخرى جزءا من إنتاجها. الله أكبر. La production de certains de ses composantes ou encore une partie d'un contrat obtenu par le donneur d'ordre. يعني المقاولة كتفوض جزء من الإنتاج ديالها لواحد المقاولة, وهاد المقاولة اللي كتفوض كتسمى le donneur d'ordre, وهذاك اللي كيدير لينا la sous-traitance كيتسمى le sous-traitant. يعني كاينين جوج ديال الاطراف هنايا, عندنا المقاولة اللي كتفوض كتسمى donneur d'ordre لان كتعطيك l'ordre انك تنتج ليها, وهذاك اللي المفوض له, يعني هذاك اللي كيدير لنا داك الانتاج, كيتسمى le sous-traitant. Bien sûr, هاد la sous-traitance راه ما كايناش, كاينين des étudiants اللي ما عندهمش ال programme ياك, ولكن غتقراوها في l'économie. اللهم تفهمها دابا وتكون عندك درايه بهذا l'élément هذا. بطبيعه الحال le sous-traitant هو اللي كيدير لنا داك الجزء ديال la production, d'accord. Donc le sous-traitant s'engage, كيلتزم انه يطبق, exécuter un produit او لا une tâche sur la base des instructions de l'entreprise, يعني عن طريق الامتثال الأوامر ديال هذيك المقاولة اللي كتسمى donneur d'ordre, qui conserve la haute main sur le produit et ses caractéristiques. يعني donneur d'ordre او هذيك المقاولة اللي تفوضات هي اللي كتكون عندها اليد ولا كيكون عندها داك القوة على داك le produit و les caractéristiques ديالو. تولي كدير لي هاد les caractéristiques à travers واحد cahier de charges اللي كيتسمى دفتر التحملات. La sous-traitance permet notamment à la société اللي هذاك اللي كيفوض d'accroître sa flexibilité et de concentrer ses ressources sur les métiers qu'il juge les plus stratégiques. نعطيكم دابا مثال بسيط, مثلا Renault. Renault اشنو دارت؟ غونو دارت عندنا واحد المصنع هنا. علاش؟ لان هنا عندنا, très bien, عندنا واحد le coût اللي هو faible و la même qualité اللي كاينه لهي كاينه غتكون هنا, la même chose. راه كتسمى sous-traitance. Sous-traitance يعني صافي المغرب دابا راه كيدير sous-traitance, كتجيب لي داك المنتوج كنتجو ليك اقل تكلفه وبنفس الجوده. وغونو شنو كدير في فرنسا؟ ها هي كتكونسونطرا, يعني le donneur d'ordre كيتكونسونطرا على les métiers les plus stratégiques اللي هي la technologie. دابا التصميم ديال الطوموبيلات والتصميم ديال التكنولوجيا والاستراتيجيات هي اللي كتركز عليها دابا الشركه الام اللي هي رونو اللي كاينه في فرنسا, la France. ولكن. داكشي اللي هو ممكن يتفوض كتفوضو وكتهنى منه وباقل تكلفه, d'accord? فهمتوا دابا? Deuxième type اللي هو le dernier type في les relations de complémentarité هي la franchise. و toujours فاش تسمع la franchise غتذكر Zara وتذكر McDonald's. C'est une collaboration entre deux entrepreneurs. L'un détient un concept et une marque, كيتسمى franchiseur. L'autre souhaite exploiter ce concept et cette marque à son compte, كيتسمى le franchisé. La franchise est un véritable partenariat gagnant-gagnant. شنو هي la franchise? هي واحد la collaboration, واحد le partenariat, يعني واحد المشاركة ولا التشارك أو واحد العلاقة تشاركية كتسمى partner en français, en anglais, partenaire en français et partner en anglais, ما بين جوج ديال المقاولين. واحد منهم عنده المفهوم وعنده la marque بحال Zara ولا بحال McDonald's. McDonald's هي اللي عندها la marque ياك? كيتسمى le franchiseur. وواحد السيد حسن او محمد او سعيده او فاطمه او خديجه او سميه او et cetera بغى exploiter هاد le concept او هاد la marque لصالحه الخاص في الدولة الخاصة دي في واحد الدولة معينة أو في واحد المنطقة معينة ولا في واحد المدينة معينة. كنمشي انا عند ماكدونالدز كنقول لهم ودي انا راه بغيت نحل هاد المدينه راه كبيره وعماله وفيها مزيان فيها l'infrastructure وبغينا نحلو واحد ماكدونالدز انا الله يجازيكم بخير. Donc McDonald's هو le franchiseur وانا هو le franchisé. ولكن الا بغيت انا ندير هذيك la production او ندير هذيك la marque وندير داك المحل عندي في المدينه راه كيكونوا des normes. كيقول لك اودي شوف خصك la surface تكون هكذا وتكون مفتوحة على جميع الأوجه وخص يكون le parc يعني parking ديال الطوموبيلات والخدامة خصهم يكونوا بهاد ال niveau ديال l'éducation وتكون réception وها كيفاش غدير باش يعطيكم الوصفه ديال la production et cetera. Donc parmi les avantages ديال franchiseur et le franchisé, بالنسبه لل franchiseur يعني la marque يعني مثلا Zara او لا McDonald's et cetera راه ك développer le réseau ديالها وكتربح اكثر في la rentabilité. ولا تفرجتو راه كاين واحد الفيلم ديال ماكدونالدز بامكانكم تفرجوا فيه في واحد ساعتين ساعه و50 دقيقه وتشوفوا كيفاش تطورات. راه ماكدونالدز ما كتبيعش ليك الهامبرغر ما الى ذلك, non, كانت هي شركه بنيه على العقار. شحال من واحد كيسحب راه la rentabilité ديالها كتجي من البيع ديال دوك الاكل الجاهزه او المأكولات السريعه. Non, راه العقار هي قامت على العقار لان تقريبا كاينه في العالم كامل. وهذه علاش كنسميوها partenariat gagnant-gagnant, كتسمى partnership او لا partenariat win-win يعني كيكون رابح رابح les deux parties. وال franchisé, bien sûr, il profite de la réussite d'ores et déjà établie du concept. يعني اصلا هو كيربح لانه اصلا قدر انه ي appliquer داك le concept في هذيك المنطقه وايضا il bénéficie كيربح de l'assistance et l'aide continue ديال franchiseur. يعني هاد franchiseur راه كيدير ليه suivi وكيدير ليه l'assistance et l'aide اللي كتكون continue ديال franchiseur, d'accord, ديال le propriétaire ديال la marque. Donc voilà, كملنا le premier axe من هاد chapitre هذا, à savoir l'environnement de l'entreprise. Donc ان شاء الله le deuxième axe غادي نشوفوه في الحصه المقبله ان شاء الله اللي غنشوفو فيه les structures يعني شنو هما البنيات او البنيه اللي كتاخذ الاشكال ديال البنيه اللي كتاخذها المقاوله. وهنا بطبيعه الحال كاينين presque خمسه ديال les structures. غادي نشوفو كل structure بوحدها ونشوفو les avantages et les limites de chaque structure, d'accord? Et bien sûr غادي نصيفط لكم واحد exercice, le premier TD, le premier exercice ديال ال management sous forme d'un texte وفيه des QCM تجاوبوا عليه, d'accord? Je vous souhaite إن شاء الله le bon courage et à bientôt.